Ah, sa yére yi rafet na waaye seer na de. Waaw, non, mais lu baax la moo tax marque la. Waay. Marque la de. De li ma tànn nii, sa essai doyul. Ndax affaire yi dafa seer trop. Def nga sa choix ba pare. Yow, robe boo laajte ay 10 000, 15 000 ngay wax. Xam nga rek bagage yi nu muy jugee la quoi. Wallaahi. Affaire yi daa rafet waay. Noonu nag la demee, tànn sa bu la neex la rek de. Yow boo, waaw, dañ lay defaral xéewal sax. Waa, dindi ma yoon. Ma xool ba xam est-ce que sama xaalis bi tolloo na noonu. Waaw, ayca. Yow bëggal nag. Merci beaucoup. Gisoo bii. Waaw, yii moom rafet na. Ma bëggoon dolli rek waaye. Yow xoolal nag yow. Xaalis bi daa ndaw. Xanaa xooloo si tubay gel yi. Non, lu ma indaale moo ndaw moo tax, te li ngay jaay dafa seer. Non, mais yow jël, boo jëlee dañ lay wàññil. Yow kay moom. Dama tànn nii, jot a tànn nii, ñaata la sax? Bon, mu xool. Lii mu ngi toll ak si 45 000 sax. Loolu bari na de. Ban bari? Yow dañ la si defal xéewal. 45 000. 5 000, wàññil naa la si lu toll ak ay 12 000 ah. Bari na, wàññil ma tuuti waay. Bëgg naa dolli benn sax. Bëgg naa dolli benn sax. Leer na Yàlla dama la defal xéewal. 45 000. Bari na de. Salaamaaleykum. Waaleykum salaam. Waaw, mon frère, ça va? Waaw, sant. Ça va, grand. Ah, oɗo conci worɓe yeeyetaake ɗo? Ah, oɗo en fait fayda ko conci rewɓe tun ɓuri ɗo de. Ka oɗo wona pullo ne, mo rawnirɗo wa pullo Fuuta. Ay, nay. Kii de da la teg pël. Sa xeesaay bi la teg pël de. Ah, pël la ma teg. Moom la teg de. Moom lu mu bëgg a Nga meram ɗo wala na mo ɗo pulaar. Dafa laaj kay ndax yére góor amul. Ndax yu jigéen kese ngay jaay? Non, fii yére góor amu fi, man yu jigéen rek laay jaay. Ah bon? Ah, amul. Wo ko debbo tun, kanko daal ko rewɓe ngo wonani nan. Ah, rewɓe ngo wonani. Ayo, wakki. Ko daal ko rewɓe ngo wonani. Ko maa ɓe wonani. Si makko no laba, kono no seeri haa maayi. Da ngay jël yi wala? Waaw, defal ma yooyu si mbuus. Defal la ko si mbuus. Waaw. 45 000 nga wax de. Waaw, 45 000, waaw. Kono a soodi? Wallahi, meɗen terma ɗo, kono ɗum no seeri haa goɗɗo annda. Ene ko ɗum ɗo suɓuɗaa? Yaafoɗaa de, innde maa ko honno, ko honno inndeɗaa? Ko Jallo Nafisa. Ah, Jallo Nafisa. Man da nga fi dajeek sa mbokk de. Am no? Ah, gis nga de. Min ko 246. 246? Waaw. Ko innde non? Ko innde an nden non, 246. Ah bon? Oui. Mari sirno labaɗo de. Ko jalaale, ah? Waaw. Acci mi lanndo ma. Ko ƴettuɗaa ɗo kon, a yoɓi taw ka a yoɓaali? Non, non, mi yoɓaano ma taw, sa a taw meɗen waɗde ni tun wahaale. Ko jelu hawri ka o calculaali taw? 45 000. Seeri ha. 45, 45. Ene. Hay ɗum non mi anndaa si mbe jogii ɗum ɗo fayda. Est-ce que si mi yoɓii ɗum ɗa waawi jaɓ no waawi wonde? Non, mi lanndi, mi bonnaade, mi lanndi. Min, est-ce que miɗo waawi yoɓude, si bonnataa e huunde, mi yoɓa? Wa yow, kii dal na xel de. Mais mbokk feeñ na de, man xaw ma loolu, ne wax leeral ma. Ndax mun naa fay lu ma jël? Ah, mais bu ko defee dalaa gënal nag, soxna si, yow tamit, wala bu la neexee sax nga yokk. Ah, lii de moom. Yaa ngi bëgg a yokk di ma naan bagage yi cher. Moom daa xëy dugg rek mu naan ma fayal fi ay 45 000. Ku lay defaral xéewal. Ɗa suusiri de, ɗa wala yo ɓandu ɗum fof. Ah, ko nu, ko kaalisi mayata goɗɗo heyno. Ɗaani ko mbon 246, 246 ko simple moƴƴinoowo mbuuɗi. Ah bon? Mi yoɓu ka ko on. Ii, tawa yoɓude sa ɓeydi sa no moƴƴi. Non ɓeytaade kono mi yoɓay. Gis nga ku lay fayal, doo dolli sax. Am gara yo affaire yooyu ñemewuma ko de. Bi yéene naa la ko de. Ay 45 000, bàyyi ma yem foofu rek ba xam. Waaw. Waaw, amul problème kon. Ah. Bëggoon naa lekk sa 10 000 nag de. Yow. Jelu wiɗa? 45 000. Kaay mi ɓeydu. No ƴettu ɗum ɗo, ɓamte a suɓi a gasi ka ko ɗum faalɗa. 40 000, 50 000. Eyi, jooni mo dello mo. 50 000. Jooni kanko ruttata 5000 kan. Boss, léegi yow maa la war a jox 1000. Waaw, delloo ma 5000. Delloo la 5000. Xaar ma dugg si boutique bi ut weccit. Amul weccet fii. Maa ngi door a, soxna si moom ubbi nag. Maa ngi door a xëy. A jogaaki 5000 jonnaa mo. O jonta ma 10 000. Boo yoree 5000 doo ma jox, ma jox la 10 000. Yaay, jërëjëf, ah. A waɗay paasi. Ane? A waɗay paasi, hoota ka suudu. Si ɗa faala non kay no waawi wonde, de mi déposé ma ka oto an si ɗa faala. Non, jooni garaawul, ɓay woɗɗa haa ko mi yahata. No accu mi déposoyte. Ne. Si hawral kay ɗe waawi yawde boutique dugono dow ɗa, ni. Parce que o téléphone ma ɗo a sikkane lan o ronki seeɗa. Ka moom 17 o ni de ko non la waɗe rêve iPhone. A iPhone. Billahi. Yéen ni ngeen bëggee iPhone, yéen soxna. Wuu, dama kaa yàgg rêvé na. Billahi. iPhone. Bëgg naa ko de. Xam nga rek duñu, dañoo bëgg ay snap. Oui, ma dal, ay vidéo yu rafet. Dal nga si profité aussi. Ah. A yani hoore ɓunndu ndun de. Accu. Ka hoore ɓunndu yanɗa. Sa wattani yila, tuɗa yara haa ɗon ɗita. Sa wattana yila, acca feƴƴa. Ko aduna, ko Dakar ni rek. Ka. No mi neeɓi nande. Aduna ko linsire tuuba. Gonga ɓe. Soodante iPhone jooni jooni. No. May mi sonna ma iPhone, may mi déposé ma galle. Ne. No waawi wonde? Alaa problème. Si dérangeata, si dérange mi retiro quoi, mi yiɗa problème de. Ah, hay gooto yiyata ko moƴƴi kon a ñaa. Ah, garan. Ñamna ko neex na, bay na ko amul fenn di. Non, non. En tout cas. Yow kañ langal ko ko. Waaw. Lekkil sa wërsëg. May, no waawi wonde. Jëndal ma iPhone kay, mu naan damay bañ. Non. Grand bi borom baax la de. Xaw ma ko, déggul olof, mais patron la. Langal ko ko. Wax dëgg Yàlla. Nde ɗo non mi nani nde. Ok, amul problème. Jërëjëf. Ok, grand boss. Kon dégg nga olof? Dégg na tuuti, mais leerul quoi. Waaw, ok, yow ba beneen yoon. Sama olof leerul. Waaw, jërëjëf. Moom fii may place bi rek, na fii teew. Ok, amul problème. Dégg nga de kon, non? Jërëjëf, grand. 246. Ok, man 246, ah. 246. Yow tudd lan la? Man Maxu. Waaw, Maxu. Maxu, waaw. Waaw, on est ensemble. Ok. Jërëjëf, ça va. 246. Ok, grand waay. Ok, sister. Amul problème. Yow ñoo far, ah? Ñoo fan yi. Ok, inchallah. Ñaama woni arti sema. Yaa mi déposé ma galle ma joyi. Ya walo tan. C'est bon. Allo, Gore Jango. Gore Jango. Yee. Allahu akbar. Hey, jento lan mi wowlana ma, heɗo lan. Hannde non, hannde non ko ñalaande goo kadi. Non, hannde oo ɗoo tenen ko ñalaande goo kadi ni. Ko mi neeɓunoo ɗaɓɓude kon, ko hannde mi hawri e mum. Mi hawri e hawreteeɓe ɓen non. Ko yiideteeɓe ɓen ka saare, ko ɓen tigi non mi yiidi e muuɗum hannde. Honɗum? Ee, anndi on arsika? Ayya, arsika moƴƴa non. Awa yara non lootoɗaa. Hey, mi heɓii ka mi nokka. A nanii ɓunndu. Ee, an kadi moodi accu. Ee, ɗum ɗon heƴataa e téléphone. Habbo lan après, tuma mi hewti ka suudu, wo mi expliquan. Ee, oo ɗoo non, sa yii mo, miɗo hum sata jattam. Hoppotolo, si ko CFA tun e euro e dollar. Mi haalataa hay huunde. Alaa problème. Mi sikoyi ɗoo seeɗa, non. Ee, awa Gore Jango arsika ne. Bum jooɗo ɗo mi happo mo, mi alaa yaade e nokku to. Assalamu alaikum. Alaikum salam. TMC, rue 22, angle 37. Ko ɗo? Waay, ko ɗo. Ko ɗo tigi mi wonno ɗo. Voilà, grand. Ya, c'est bon. Yettuɗaa. Ko téléphone woni ko min faalaa. Ah, on est téléphone. Ko iPhone, hannde yimɓe jooni ko iPhone. Hombo e iPhone? Ah, addu e santimu men ndaara. Ko woni iPhone on bo? Ko 12 Pro. 12 Pro. Oo ɗoo? Oo ɗoo ko 11. 11. Ko mo ƴettata? Min ko wonani mi ko a ndaarude, mi yaltina kaalis mi jonni. Ko non kadi, mi wiya kadi, mi wiya kadi. Ko hombo woni o? Oo ɗoo ko Waawe. Oo ɗoo ko hombo woni? Waawe non. No terto Waawe, an ko fii iPhone haalda, habbi raɓɓini ɗum. Anndi ɗum debbo sa inni mo yo suɓo, haray a naati e golle quoi, parce que o ronka hannde ko ƴetta. O wi, oɗa ko, oɗo wi on woni hombo? Oɗo ko 12. 12, o ko jelu. Ndaari o. Ko 600. 600. Minen min haraali ɗo fii tongagol, ko raɓɓinɗingol, na lannagol min hari de ko soodugol. Donc jooni o, acci mo 300 000 min ƴetta. Non, ɗum 300. En gros makko ko 450 woni en gros. Hara ɗum na ɗo ko sotta. Donc, Tra yaltu prix en gros, tan a toye ɗum. Donc, jooni mi yoɓani mo 400 000. En gros ko 450 déjà. Ko honno taw wiɗa, miɗo terma en Alla weli mo ma wela. Iyo, no labaade. Moƴƴi e ma. 600 000, ɗum ɗino seedi dey. Seedi dey. Ko raɓɓinɗingol jooni mi yoɓani mo 450. Ɗon ko fiyo ko soodu, on ko anndon mo. Wa, ɗum ɗo a wawma accande 450 prochaine fois ko. Mi wona client de. Yes, alaa problème. Moƴƴi e ma. A weltike? Mi yoɓu. Ndaar si moƴƴaale ma sansa mo yaltina goɗɗo goo. Nangi o mbuusa, a tegi no mbuus on kadi, ƴettu mbuus on jogo. A waawi mo ɗo. Jogo mbuus on, o jogitete. Hakkille no fewndo, naa ka conci woni. Ok, grand, naa ɗum ɗo, tan. Ko wayla après essayer de, walla jara essayer go? Non, la, ɗum moƴƴude. He, awo yeyo. An na dori téléphone am. Artiron no ngana anje, oɗo ko min. Voilà. Ɗo woni, non? Téléphone keso. 2 ans de garantie. Grand, ina ƴetta dollar. Dollar, parce que patron on alaa data ko franc CFA woni waawi ƴettude. Si mi jonnii ma non euro, parce que ko dollar e euro mi jogi ɗo. Mbuuɗi franc CFA goo ko 70 000 woni. Donc, patron on alaa data, il faut que franc CFA. Ok, jooni. Merci, jooni. Ok, alaa problème. Min haa ko mi yaha ka oto, mi yaha, haa ko mi yaha ka oto am ɗon. Man gaari ka oto. Ƴettu o mbuus. An kadi. Jogito o mbuus, a yejjitay o. Haa ko mi yaha ka oto, o nan. Mi yaha. Ok, y a pas de problème. Merci. Haa bolan ɗo mi yaha. Donc, non. Anndi an, anndi min ma o mbuus ɗo wata, adi o mbuus addi. Parce que an ko ɗo wata, ay ɗo. Wala ma, nga ɗo, ɗo, ɗo wata. Na, ko min déposé de, ko nano laati, ka kon ɗum, ka, aye ko kati ya. Ka kon ɗum. Naati ɗo e kaaro, yara e mbuus. Ay, ay. Non, garaaw. Neeɓataa. Neeɓataa. Jooɗo ka, o heɓi de. Garaaw, haray ko. Ko gaari ɗo waɗɗaani. Est-ce que a noppataa mo? Jogaaki numéro makko sax. A jogaaki numéro makko? Non, non. Naa moodi ma? Non, non, en fait, naa moodi am. Ah, ok. Est-ce que a jottaa? Parce que ɗo ne bureau. Habbo adde jullere joɗɗa. Inna jogaaki numéro makko. Jogaaki numéro makko. Habbo jullere joɗɗa, ne ɗi habboɗa mo. Ejjude sa ƴettoɗaa e numéro makko. Banndiraawo, ndaara fuɗɗude ɓurtude quoi. Anndi ko waɗi a naccirma ni, parce que ko a banndiraawo an debbo. Maara e ɓiɗi ko woni. An ɗa waawi anndude goɗɗo haa ɗo ƴetta téléphone an o yalta ina alaa numéro makko. Non, anndi ko bitiki conci ɗa o tawi lan. O ɗumanni, tawi lan sodde ɗon conci, après o ɗumanni. O yoɓani lan conci ɗen, o inni mi har ɗo kadi o sonna lan téléphone. Aywa, ko ɗum wona ɓuri. Ɗaɓi ko watta, ndaari no faamodiro ma nodden police ɗo na kono men quoi. Parce que jata ɗo ɓurti affaire ɗi. Jooni habbo lan mi nodda goreejo an. Allo? Allo, oui. Allo, Halima. Halimatu. Ko min Nafisa. Min de an tawa lan ɗon ɗo, rue 22 on, an ga ɗum ɗo. Ɗo de bitiki on kono ini ko? TMC. Bitiki TMC on. Rue 22, angle 37. Face des gens de la frontière. Rue 22, angle 37 on. Ko butiki TM. TMC. Face gens de la frontière. Ko problème heɓi ɗo. Fii Alla ardo, aro, ardo, ardo, adunora lan 450 000. Ngilla e gro jam fii Alla, s'il te plaît, bena bala woni police. Ɗum ɗon fof ɗum ɗumanni, fii Alla aro addana lan 450 000. Tuma hewtuɗen ka suudu, après en yewtay. Ko min noddu ma nani. Jooni artum. Artum, na ɗum oɗo naɓa la wolu wo police. Problème heɓi, après mi haalan. Ok, onon sanjaade mi yaha. Enjoy. Habbone seeɗa, oɗo ara jooni. Aɗa ay fottude ni tun goɗɗo ƴetto e mi hara sonna ma e fen. Ara ma hay numéro makko ala. Wala no debbo yo lo a ɓurti ɗo. Wala. Patron, patron on ari ɗo jooni tawi lan, tawi sifa ɗum ɗon, no min kono wara. No yaafo, anndi min kadi, mi anndaa ko kanko sonni lan, o soodi conci ɗi haa gasi, so arɗo inni o sonna lan ɗum ɗon. Salamu aleykum. Aleykum salam. Ko ɗum waɗi? Ɓura jam ko problème ni, problème mi heɓi ɗo. Ami problème a noddi lan jooni, ay wolani lan. Ɗum o heɓa Fatou. He, ɓura jam to wullu, he. Ɓanto yewta lan ko ɗum waɗi. Ɓanto yewta lan ko ɗum waɗi. Anndi mi noddi ma ɗo jooni tawi lan, lan ɗumanni, lan naati ɗa e boutique soodugol conci. Après, jeune de goo tawi lan ɗon. Ko tawi lan ɗon, o ɗumanni, o yoɓani lan conci, mi ƴetti 450 000. Ɗum ɗo, pardon. A waata wolde, ko ɗum waɗi? Eyi, ko iPhone 12 Pro, ɓe addo ɗo jeune de goo, ɓe wujji téléphone o jooni jeune de on, ɓe inni lan kanko anndaa jeune de on. Eyi, on de ko fof déjà 450 000 doit len. Siɗa marde yoɓan. Sonnan conci ɗin ɗa, après men ar ɗo inni o marde sonna lan. Addi lan jooni ka suudu, mi anndaa no mi yaltiri ka suudu, mi ƴetti. Jooni non kono si mi jonni ma mbuuɗi, parce que ma yani mbuuɗi na min jeeɗi ko mbuuɗi ko tan ko fii darnirɗi. Wallan tun, sen hewti ka suudu après ngaran sey. Wallan tun. A yi'a waawi fottude goɗɗo ni tun hooloɗaa mo, ƴetta ardon ɗo, o inna ma habbola. Anndi min hewtu ka boutique, anndi nane mi noddi ma, mi haalani ma, mi hawri e hawreteeɓe ɓen. O sonni lan conci ɗin 45 000. Ɓen ko yawrondirɗa hawreteeɓe ɓen? Hawre, sonni. Ay, ɓe ɓaya, ɓaya o ñaami ɗo mbuuɗi ma ɗin, anndi ko hawreteeɓe ɓen hawrondirɗa. Ndaari grand ko tigon. Kono mi hettirta de, ɓay anndi non, non. Jooni sen hewte après to mi ɗumano to mi lijintina hetta. Abo abela mi jonno fa. Non, facture bi ala yo mi hewtu ɗum jooni. May. N'importe facture. Non, gaaw, gaaw.